Man, Man. Wah, subuh Mak Jai. Ya benar. Nepai. Niku beni ni han kodo 4 jam sih kamu nunggu di jam Mak Jai. 4 jam kok lain dipakai usaha di Pak. Mulang udah laju man jisa. Iya ada jenuh kidang ngekek ku mulang agak apa ni? Ya gimana jo lo kau duit na jeno. Iya laju tapi ya ni mulang udah ni. Salah ni ku mau ni Mak Jai. Janjimu jam pika jam 1 kamu tunggu di tugu pengantin ku tunggu sih kamu gua. Iya kan maraco kan namo ne. Ku terima laju jam duit mak molo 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 duit ko. Duit benar mo pasti laju pasti laju. Mana laju kau ya kau kayak mau. Iyo benar ka ada ku kau kayak ku maksud ko. Iya sebenarnya siapa pun salah niku. Ni ada cok nuntut waktu ko Mak Jai. Hitung Mak Jai. Lepas benar benar jalan ko. Coba lepas. Hitung Mak Jai. Nyak jam janjimu jam 1. Iyo. Jak jam 1 je kadu jam 4. Berarti telat pihak jam niku. 2 3 4. Berarti kadu telat 3 jam Mak Jai. Tapi kan tetap berangkat ke Pak Subuh. Nah, lima laju aja berarti seolah duit. Oh, lo duit ko. Nyak harga gawah walau ke duit na Mak Jai. Tapi kan niku harus ngolo ke kerugian ke mone. Nyak 3 jam ji Mak Jai. 3 jam ji. Kinya anak. Ah, bisa apa ni? Muat lain-lain sekam lagi cawa. Oh, oh. Lagi cawa penuh. Oh, oh. Siapa nak jenuh? Dua pertanyaan. Maksudku kerja kerugian 3 jam kau nalo ganti 3 jam na jenuh. Nyak bekas bon kan 200. Niku kesangon na ganti. Ya jangan nama nya kan kadungan ni duit ikuti panjar. Oh, oh. Aneh kuti agak apa? Iyo, sangunnya agak apa? Sangunnya janji jam 1. Kata nang kada subuh. Subuh ni kan tetap lapah. Tapi kayak mau dipa. Jadi oke Mak Jai, oke Mak Jai kerja. Si mak nepati janji siapa? Nyak nangun mak dapat janji di jam. Nah, nah lah. Pokoknya nyak mak tahu Mak Jai, ganti kerugian kau 3 jam nah. Masalah kasbon ko si 200 benar terhitung terkalkulasi. Nyak 3 jam gua Mak Jai nongkrongnya di terminal Gading de gawo, di terminal Gading udi. Nyak 3 jam nak agak 500.000 saya nyak mansa. Api cak jauh gak aku kira harga kerja di kebun tebu. Nah, kira uli nyak harganya pok tongkrongan di Jabu Gading. Iya, nyak harganya pok jangan baru suasana baru. Aduh pokoknya nyak pandai-pandai. Jak 300 sena, jak 300 sena yo. Awat laju. Iya kau kayak ai muatnya malaju nya malaju nya malaju. Oh loh ke duit ko. Ya cak lo duit khap. Oh, ke duit pancerna mon eh. Ni kuat hutang Mama Jai, ni kuat hutang. Hutangnya di api. Iya ni ku waktu na mon eh jam na. Nah benar nyak ngojo rek ko. Ki sangun nyak tunggak rek ko. Laju kam, ki sangun muat ketine niku harus ganti kerugian ko. Selamon 500.000 berarti 200.000 harus dibayar. 300.000 niku. Ya ada maksudku benar Mak Jai, pokoknya ganti kerugian ko. Maka kerja muat makanya apa? Sapan lah. Tinihan kau. Nah. Oh, tunggu poi kira. Ya apa pula tadi kau ditinggal kok. Ketine ni ku kerja mon, eh ketine. Iyo. Andun hagang hakal di 200 kau. Nah. Adalah. Aduh Mak Jadi Mak Jai. Nyepok jangan nasi bareng ni kau. Mana harus bagi.